Ini apa bapak maksudnya? Kalau boleh sebutkan nama datang lainnya Pak. Ini saya akan melakukan menyiapkan alat dan tangan dan motornya dan kamera. Dina, boleh pasang ni ke mana? Apa? Tak banyak nak pasang dia ni aku nak. Boleh. Bapak izin akan menyiapkan alatnya. Kita akan melakukan posisi semifinal. Udah. Yang 3 kalinya langsung ngomong ya Pak. Ayo. Baiklah Bapak, di sini sudah selesai tindakannya. Kita membersihkan dulu alat. Baiklah Bapak, di sini tindakan sudah selesai. Kalau ada apa-apa, cek tombol sebelah kanan Bapak dan panggil saya di ruang perawatan.